Omogaka oyo nere orenge komosemia. Oyo kabeire mokansora omokoro ase eward ya Sensi, Kitutu Chache North, Kisii County omogaka nyagosira Oliver Kiang'ai King'oina naenigwa rero. Kiang'ai nigo are my uncle. Igo moigwete oboibi obo nachanche nomoigwa oino tingorera ase mama aruche. Abairi, abasani, boigo abarai ao ao anene baria bakorigia ebirogo ao ao mbaikerana ase bamotogie omogaka King'oina ase egasi engiya akorete. Ritang'ani kabisa naretire amagomba ane abene pamoja ne family yane including Pastor Dominic Ongiri otomire his condolences to the family tebire ng'a pole tiga Nyasae abaremi naende abeke ogoikara ase enka eye. Ase amarieta Doctor Richard Mwebi, oyo okoang'a seito nsa Nyagonyi, eng'ora yane ase omong'ina o Kianga, nigo ngogotebi ng'a ee nogotenena bokong'u. Kianga nabo arenge omosacha omuya, omosacha buya oringa nkondi, mogoka osara nyomba. Mbuya mono omong'ina Mokeira, baba na abana bao ase omochie oyo, naretire engoro enene mono gocha ase enka eye. Tiga Nyasae abarende, naende abasesenie, nimaete ng'a intwe nabanto bamotamerete Omonene, Nyasae oito takobatiga ribaga erio omogaka oye atigire, Yeso tiga anyare koriichoria. Abarai abwo mbaire amabaga y'okweyakera ekoko gochorwa obochori bore bosio. Inche oria bakong'ontete egari ase amatanga a Nyarenchi. Ee, igo natomoga iga nomogaka okorokwa Sanyo, na omosani bw'omogaka oyo okabeire, natomoga na gavana Machogu, oria moigwete okorama igoro. Naende rinche ndige enchera, nangorigie oboseneto, oche ondangerie nkorire abageni abanene abanene abanene, inche nonde nomowaziri Migosi. Motebi tochiche, torigie enchera, toagache chinyomba chia Nyasae ase egesaku yachikie. Ase ase ekerera eke ntotebani kerogo nkorigi neki obo MCA bwa sense want to believe ng'a next year kero engaki ya siasa egoika ntotebani ng'a nki siasa ekogenda. 2027 yaikire, tanya gotomakeria, tomakeria ng'ora ng'ora buna inche Engineer Richard Mwebi toraire ande ama abana iga aria supermarket tobekere etiki. Inkobaira babekera chigari amaguta, baegwa elifu kumi kera omotienyi, bekera etiki. Kegoika 2027, reta echuma ye, reta esiro ye ri, reta esiro y'echuma, bekera ritoko ng'ombe, nyesire. Inche korigia ande obogambi bwo bw'ebunge ya Kitutu Chache North 2027. Bono igo oyore Kitutu gakora egasi, lakini 2027 egasi eye ekero ribaga riratoke togocha tobori gotini mokochigura. Tari mogoaka chikura? Nigo boigo bamwakera Doctor Fred Okengo Matiang'i ekoko. Matiang'i baminto tiga tomobwatesie, nere bweka tobwate. Buna bono achiete Meru aria akagenda kera aase, ebamwanchire. Wycliffe Tyson, Getembe.